videolõunatund Nõmme raadios. Tere maailm, tere maailm, tere maailm, tere maailm. Neljapäevaseid saateid vaadates, see oleks siis nüüd saade number 3. Oli uusaasta esimene, siis veel ja nüüd siis. Ja nüüd on meil siis siin traditsiooniliselt 3 apelsini ja kuna see küünal hakkas nagu nii väga meeldima, siis ma ütlen, meil ei ole küünlaks mitte mingisugust erilist põhjust, aga kui ta juba kord meeldib, no las ta siis olla, ega endal on ju ka kuidagi hubasem ja lahedam vaadata. Ma alustaksin täna teemal, mis on, ütleksime niimoodi, et tegelikult isegi mõnevõrra koomiline. See on see, kuidas Trump hakkab Gröönimaad ära võtma ja mis sellest juhtub ja nii edasi. Tähendab, esimesel pilgul on see kõik selline mingi pulli tegemine ja tõesti, kujutage endale ise ette näiteks, Trump hakkab Washingtonis rääkima, et ta võtab meilt näiteks Saaremaa ära või midagi taolist, eks ole, on ju jabur. Aga eks muidugi venelased ja kõik õiendavad selle kallal ja et Trump lollakas ja eks mõned ameeriklased ka, et ta on ikkagi väga selline sõjakas ja alusetult tegeleb nende igasuguste emantsipatsioonidega ja nii edasi. Me oleme muide ühest rääkinud, enne kui me Gröönimaa juurde nüüd tuleme ja ma luban, et see on tegelikult lõbus lugu. Tähendab niisugune värk nagu teise territooriumi äravõtmine Ameerika poolt on minevikus ka aset leidnud. Tõsi küll, mitte väga edukalt, aga me rääkisime sellest ja ma lihtsalt kordan seda veel kord, tegemist on Panamaga. Panama on tõeliselt väga tähtis koht, mis seal rääkidagi. See on pisikene maakitsus Põhja-Ameerika ja Lõuna-Ameerika vahel. Tegemist on isegi, meie ütleksime nii, et tegemist on mõnes mõttes isegi lihtsalt kraaviga. Sellepärast, et ta nii kitsas on. Kui nüüd võtta neid kanaleid, mida kõrgesti armastatud Jossif Vissarionovitš Stalin ehitas, näiteks Volga-Doni kanal, üks tähtsamaid, Valgemere kanal, mida ehitasid vangid, Belamor kanal ja nii edasi, siis sellega võrreldes on see Panama kanal suhteliselt aher ja kitsavõitu. Aga samas on see sihukese koha peal, kust väga paljud inimesed tahavad oma kaupu vedada ja põhimõtteliselt ka reisida. Ja rääkimata juba siis sõjalistest probleemidest, tähendab, ühendatakse 2 suurt ookeani, need on Vaikne ja Atlandi ookean ja see on see koht, kus siis saab teekonda oluliselt lühemaks teha, aga oluliselt lühem teekond tähendab seda, et kaubad, mida veetakse, lähevad odavamaks, olgu näiteks kas või, antud juhul kas või Venezuela, maailma kõige rikkam naftariik, aga selle naftariigil on väga suur probleem. Nimelt see, et ta ei ulatu välja teisele poole ookeani, Atlandi ookeanist Vaiksesse ookeani ja selle nafta vedamine läheb kalliks ja nafta hind ise läheb kalliks. Lisaks sellele veel, ma tuletan meelde, ka sellest me vist oleme rääkinud, et ega see Venezuela nafta nüüd suuremat tasja ei ole. Selles mõttes, et ta on täis igasuguseid lisandeid, kemikaale, eeskätt muidugi väävlit. Ja meie kui siin siis kõik, kes me siin oleme suured automobilistid, siis Panama või see Venezuela nafta on kõrge oktaanarvuga. Ühesõnaga, kui meie võtame siit, ütleme A95 on siuke puhas, siis Venezuela oma võib olla kuni 100 välja ja isegi rohkem. Ehk teiste sõnadega Venezuela naftat on vaja puhastada. Aga Venezuela naftat on vaja siis ka vedada ja kui sa vead teda läbi selle Panama kanali, siis see asi võib üldiselt minna ütlemata kalliks, eks ole, sa võtad igavesti pirakad naftatankerid, siis sõidad alla Panama juurde,
Panamast sõidad siis läbi ja alles siis pääsed sa näiteks Jaapanisse või minu pärast kas või Austraaliasse või ükskõik kuhu. Ja kujutage nüüd endale ette, et tähendab, milline siis see hind peaks olema. Siin on hinna puhul, nafta ja Panama puhul on üks oluline konks veel, mida tuleb arvestada. Ega siis naftatankerid ei sõida õhu ja armastuse peal. Naftatankeritel on lisaks õhule ja armastusele vaja veel eeskätt diiselkütust. Aga diiselkütus on jällegi omakorda suhteliselt kallis asi. Kujutage nüüd endale ette, te saate mingisuguse hirmus piraka laadungi Venezuela naftat, laev läheb täis, nüüd enne kui laev sõitma hakkab, ta saab veel teise sutsu seda naftat, diislit tegelikult ja muide õlitamiseks masuuti. Ja võt siis hakkadki vaatama, et huvitav, mida see asi siis siin kõik maksab. Ja selles mõttes on ameeriklastel olnud tegelikult ka majanduslikus mõttes sügavalt õigus, et selle Panama kanaliga oleks hea, kui seda kanalit ei oleks mitte üks kraav, vaid neid oleks 2, 3 või 4 tükki, mis muide tänapäevase tehnika juures selle ehitamine ei ole teab, mis keeruline. Vaadake isegi siin, kui Tallinnas kraave kaevatakse ja parandatakse ja pannakse küll seal Ahtri tänaval ja Lastekodu tänaval ja nii edasi, pannakse neid torusid maa sisse. Te näete ise, kuidas see värk käib, isegi väga pikk toru maha panemine on tõeliselt pikk ja keeruline, muide toru maha panemine võtab Tallinnas aega, ma ei tea, oma 2 nädalat või 2-3 nädalat. Ja siis te võite endale ette kujutada, et kui me võtame nüüd Ameerika tehnika, kui kiirelt läheb too kraavi kaevamine ja see, aga siin tegelikult ikkagi huvitav ja tähelepanuväärne on see, et neid Panama kanaleid peaks olema 2, 3, 4 tükki niimoodi, et laevad saaksid, siin on see sama asi, Tartu heade mõtete linn. Tartlased said hakkama Sõpruse silla remondiga niimoodi, et sinna sealt ei mahu 2 bussi kõrvuti ära sõitma. Nad peavad, üks jääb seisma ja teine siis jeeli sõidab läbi ja nii edasi, nii edasi, nii edasi. Nii et see on siis enam-vähem see olukord, mis valitseb siis ka Panama kanali ümber. Ja kuna USA on tegelikult üks kõige suuremaid ja kõige tähtsamaid nafta eksportijaid, vedajaid, transiiditegijaid ja nii edasi, siis muidugi tekkis USA-l mõte ja Trump ei olnud siin esimene, et lükkame sinna 2., 3., 4. kraavi kõrvale ja me saame liikluse lahedamalt käima. Kui on 2 kraavi, siis ühte mööda sõidetakse ühele poole, teisele poole. Ja praegu sageli on, kus just lüüside koha peal peavad laevad seisma ja ootama, kuni vastas tulev laev mööda läheb. Või siis teine variant isegi see, et lüüsis üksteise järel olevaid laevu ei mahu sinna kõrvuti mitte lõpmatu kogus, vaid kui ma nii piltide järgi vaatan, siis kuskil 4-5 laeva korraga, kui nad ei ole eriti suured. Ühesõnaga selge on see, et tegemist on pudelikaelaga, kusjuures pudelikaelaga kogu maailma seisukohalt. Nii et Ameerika on juba sinnapoole seda asja vaadanud ja muide nad on välja käinud ka selle kuulsa idee, et nad ostavad Panama riigi või Panama kanali lihtsalt ära. Nii et kui nüüd Trump ütles, et tema hakkab Gröönimaad ära ostma, ega siis see ei ole ka nüüd nii väga ebatavaline või väga ootamatu idee. Aga nüüd vaatame seda Gröönimaa asja natukene lähemalt. Mul on siin kaasas koolilaste atlas ja selles koolilaste atlas on üks maakaart, kus on siis peal Gröönimaa ja üldse see Põhjapoolus ja Arktika siin üleval. Nüüd enne kui me selle asja sisu juurde lähme, siis võib-olla veel üks selline tähelepanek, mille minu eest tegi Alaska osariigi kaubandustööstuskoja esimees ja kes oli ka Alaska asekuberner. Kuberneriks oli tol korral see ilus tüdruk väga elegantsete prillidega Sarah Palin, kes oli ühtlasi ka muide Alaska
kuulsaim ja tuntuim spordikommentaator, kusjuures ta kommenteeris Ameerika jalgpalli eeskätt. No ja siis see asekuberner, kelle juurde ma läksin ja ma läksin sellepärast, et mul oli seal 20 üliõpilast ameeriklast Alaskal ja seal püüti siis ajada ja isegi aeti mingisugust äri venelastega ja kuna mina olin siis Venemaalt nagu tulnud ja ka äriõigusega seotud, siis ma lihtsalt olin seal kaasas sellele 15-20 üliõpilasele Alaskal. Ja Alaska siis kaubandustööstuskoja mees ja kuberner, asekuberner Sarah Palini asetäitja, kelle nimi mulle praegu meelde ei tule, ütles, et kui meil siin asjad ikkagi väga kehvasti hakkavad minema ja sellist kaubavahetust korralikku ei ole ja Moskvaga äri ajades on igavesed tõrked ja nii edasi, siis ma lihtsalt sülitan kogu selle asja peale ja meie koos Alaskaga lähme ära Moskva alla. Kujutavad korra ette, tähendab USA kõige suurema osariigi asekuberner ütleb, et ma lähen Moskva alla. No eks ole, kõlab nagu huvitavalt ja kõlab nagu lõbusalt, aga siis ma ütlesin, et taevan arm, et kuidas te minna saate, et Venemaa on ju kurat teab kui kaugel ja Siberi ja Moskva ja nii edasi. Ta ütles ei, et sulle on ka koolis nähtavasti õpetatud asju valesti. Ja valeõpetuse sisu seisneb selles, et see asekuberner ütleb, et ma olen täiesti võin mürki selle peale võtta, et see maakaart, mis teile koolis geograafiatunnis näidati, on selline, kus on ühesõnaga siukese šaurmaa kotleti tüüpi siukene Nõukogude Liit tähendab, umbes niimoodi, eks ole. Ja siis siin, minu poolt vaadates vasakus, sinu poolt vaadates paremas servad, on siis nibine-nabin igasugused muud riigid, olgu seal siis Soome või Bulgaaria või kes iganes, aga tegelikult kõige suurem on vot just nimelt see. Ja ta ütles, aga paneme selle kaardi praegu siin samas seina pealt teistpidi. Teistpidi panemine tähendab seda, et ühesõnaga vot siin, kus on see Nõukogude Liidu see kotlet või see, et keerame selle alla ja teeme niimoodi, et maakaardi keskele ei jää mitte põhjapoolus, nagu teie Euroopa kaartide peal, vaid sinna jääb Alaska suurim linn Anchorage. See on seal samas, kus praegu Putin ja Trump kokku said. Ja kui me paneme nüüd Anchorage'i siia keskele, ja siis võtad kas või pliiatsi või püksikummi või ükskõik mis asja ja tõmbad Anchorage'ist selle püksikummi Washingtoni ja teisele poole Moskvasse, siis sa saad aru, et tegelikult mitte Moskva linn küll ise, küll aga näiteks Voronež ja Smolensk, Voronež ja nii edasi on Anchorage'ile lähemal kui Washington. Et selles mõttes, kui see pilt peale visata, siis ja tõepoolest kõigile kuulajatele ma muud ei soovitagi, kui otsige üles oma koolipõlve atlas ja nii edasi ja keerake ta tagurpidi. Ja siis te hakkate nägema, mida need tegelikult vahemaad endast kujutavad. See Siber, kui nüüd õigesti taga minna, ütleme kuskil selle Trans-Siberi raudtekandist või sealt natuke põhja poole, see Siber on muidugi meeletult suur ja seal on 9 tundi ja mis iganes vaja lennata. Aga ega Anchorage'ist Washingtoni lendamine palju lühem ei ole. Seda enam, et on veel vahemaandumisega Seattle'is, Washingtoni osariigis, mis nagu poole tee peale jääb. Mäleta, kas 4 või 5 tundi vähemalt. Anchorage'i ja selle Anchorage'i ja Seattle'i vahet, pane veel teine 4 otsa sinna Anchorage'is alla Washingtoni ongi 8 tundi käes ja 8 tundi on Moskva, Vladivostok. Nii et ühesõnaga, ja mul jäi see näide nagu kuidagi väga meelde ja ma olen kogu aeg alati, kui ma räägitakse mingitest asjadest küll Araabia maades ja nii edasi, ma ei ole nende alade spetsialisti, ega ma võib-olla ka väga nii detailselt kõiki neid asju ei uuri, aga mul on see näide nagu meeles, et kui sa tahad teada saada, mida kujutab endast Saudi Araabia või Trinidad ja Tobago või keegi niisugune, siis kujuta nüüd endale ette, et
seesama Trinidad, Tobago, Kambja jõgi või ükskõik, ei ole mitte kuskil all servas või kuskil mujal, vaid ta tegelikult ikkagi ta võib olla Atlase või maakaardi keskel. Ja kui ta on maakaardi keskel, siis vahemaad muutuvad oluliselt. Nii et niisugune värk oli meil sellega. Aga nüüd ma siis tulen selle teema juurde, mis mured Trumpil on ja kas ta ongi nii rumal, nagu meie mõned tegelased armastavad öelda, või ta ei ole. Ja üks väga tähtis punkt, mida meil inimesed ka väga sageli ei tea ja ei ole endale aru andnud, on see, et kui nüüd peaks juhtuma tuumasõda, Ameerika ja Venemaa vahel või midagi taolist, ja kui venelased või omal ajal nõukogud hakkasidki planeerima tuumalööki ja tuumarakettide lendamist Ameerika territooriumile, siis oli nüüd üks asi, millele jällegi tavainimesed eriti tähelepanu ei pööranud. Mis kujutasin ette, eks ole, siin on just see Nõukogude Liit, niipidi, siin on Moskva, siit Moskva külje alt läheb ja siis lendab üle Atlandi ookeani ja jõuabki ära. Vot see on nüüd see tuumalöök. See on üdini vale. Tegelikult venelased planeerisid ja küllap ka praegu planeerivad tuumalööki ameeriklase pihta niimoodi, et rakett lendab üle põhjapooluse. Ühesõnaga, kui me siis nüüd ütleme, et niisugune on ja mitte siia ei lenda, vaid ta lendab siit üle põhjapooluse. Ja see nüüd tegelikult tähendab seda teemat, millega praegu Trump ka hoolega tegeleb, on see, et on vaja, kuidas nüüd öelda, välja arendada ja tugevdada ja nii edasi USA õhukaitset ja üldse kaitsevõimet, kus kohas Anchorages ehk siis Alaska, Juneau, seal Kodiak, need kohad. Ameerika kõige suuremad sõjaväed muide asuvadki Alaskal. Alaska on territooriumilt Ameerika Ühendriikide kõige suurem osariik ja rääkimata sellest, et Alaskas eneses on palju igasuguseid asju, nafta kaasa arvatud ja muldmetallid ja mis iganes. Aga tegelikult on Anchorage ja selle ümbrus ja kogu see sõjavärgindus Alaskal on tegelikult USA kõige suurem. Kusjuures arvestades, kuhu nad on paigutatud nii edasi, siis siin on ju ka see konks küljes, et Alaska territoorium on suurem kui kogu ülejäänud USA. Nii et Alaska on väga tõsine värk ja mingist ajast alates, ütleme 30 aastat tagasi, hakkas USA oma sõjalist võimekust välja arendama just nimel Alaska. Sellepärast, et Alaska oli kõige lähemal venelastele. Alaskalt saadetavad raketid tabavad venelasi kõigepealt ja igasugused muud ohud, mis võiksid tekkida seal Alaskale dessantvägede paigutamine venelaste poolt ja nii edasi. Neid asju siis vaadati. Nii, nüüd meil on jõle pikk sissejuhatus tehtud ja ma vaatan, et meil on siin läinud juba peaaegu 20 minutit, kusjuures meil ikkagi veel asjale lähemale saanud. Aga asjale lähemale on meil vaja saada selleks, et meil on siin Gröönimaa. Nii. Okei. Gröönimaa on siin, põhjapoolusel siin ja siin on siis kõik need teised alad siia ümber. Nüüd, kui vaadata selle järgi, et Gröönimaa on kusagil keskel, siis huvitav olukord on see, et meil on olemas Gröönimaa. No nii. Siin on Põhja-Jäämeri meil ja mis iganes. Siin me näeme, kus need meridiaanid ja pikkused kokku jooksevad, see on siis siin. Ja nüüd siis hakkame vaatama selle koha pealt, kuidas erinevad riigid siia põhjapooluse juurde ja ligi saavad.
see lähedale saamine on tegelikult see sama asi, mida me võiksime kasutada väljendina, et see on see sama, mis noh, tort näiteks või ühesõnaga siin keskel on põhjapoolus, ma pärast näitan teile, ja siit on siis erinevad lõigud riikidele, kes selle juures on. Tähendab, põhjapoolus on siin ja erinevad riigid on siin. Nüüd üks tähtis riik, kellele see kook kuulub, on Gröönimaa ehk Taani. Ja kui me nüüd tuleme tagasi selle sama maakaardi juurde, mis me siin nägime, see number 90 leheküljel oli ta siin meil, siis me näeme, kuule, aga tegelikult see kaart on vist isegi parem. Vot nii, siin on ta küll natuke väiksem, aga siit on selgelt näha, eks ole, siin on Gröönimaa, siin kogu see jura on siin Venemaa, kogu see pikk osa, noh ja siin siis on natukene Kanadat ja noh, ütleme siis Taani, kellele kuulub Gröönimaa. Ja kui me nüüd hakkame vaatama, et kellel neist on kõige suurem ligipääs sellele Arktikale ja kellel on kõige suurem selline sõjaline võimekus selle põhjapolaarjoone ümber, siis no me näeme, eks ole, Kanada on siin suhteliselt väiksekene, sellepärast, et Kanada see põhiterritoorium ja suuruse annavad tegelikult metsad, ta on metsane ala, aga kus nüüd on igavesti pirakas, kes saab kohe juurde, on endine Nõukogude Liit või siis praegu Venemaa. Näete, võt siit kuni siiani. Nii et Gröönimaa või nendega siin ei olegi isegi mitte midagi võrrelda. Venemaa saab endale kuskil, no ma ütleksin, kolmandiku ligipääsust Arktikale. Ja kui see nii on, ja miks ta ei peaks nii olema, kui ta nii on, siis nii Trumpil vägede ülemjuhatajana kui ka USA sõjaväel Alaskal ja nii edasi on tegelikult täielik alus olla kergelt mures. Kui nende põhiline vastane ja eriti praegu veel ennast üles ässitanud vastane nagu Venemaa muutub Ameerikale tegelikult ikkagi väga ohtlikuks. Nii et kui Trump küsib endale, ta ei küsi ilusti muidugi, see on see tema jama, aga no hea küll, kui Trump küsib endale natikene Gröönimaad või siis mingisuguseid Gröönimaa alasid, siis tegelikult on tegemist USA kaitsedoktriini või kaitseteooria olulise elemendiga. Ja ega Trump ju otseselt ju ei eksi, kui ta ütleb, et see igavesti suur ja pirakas Venemaa seal põhjapooluse vastas, kusjuures sõjakas Venemaa, kes tahab kõiki tappa ja kõiki alistada ja nii edasi, nii edasi. Nii et see ei ole enam see Venemaa, mis ta võis olla 200 aastat tagasi, kui seal ringi sõideti. See Venemaa on reaalne oht Ameerika Ühendriikidele. Ja täiesti reaalne on ja selge on ka see, et kui nüüd peaks sealkandis jamaks minema ja ta võib minna, siis Taani ei kuulu nende riikide hulka, kes oleks võimelised Venemaad Arktikast tõrjuma. Tõrjujaks peab olema USA. Ja selleks on vaja esiteks, et tal oleks ligipääs Gröönimaale ja et tal seal oleksid ka vajalikud relvad. Muidugi ka siin võib vastuväit öelda, et noh, mis nüüd neil sellest Taanist või millest iganes, et kelle käest tuleks Gröönimaa ära võtta, sellepärast et USA-l juba on, ja see on väga tähtis punkt, juba on oluline sõjaline baas, täiesti kohal, kusjuures relvastatud baas. Seal on kohal ka sõdurid,
praeguste andmete järgi kuskil ligi 500-600 tükki, neid ei ole seal eriti palju, neid on Tapal tegelikult veel rohkem. Nii et see vastuargument nagu peaks kõlama küll, aga samas Trump ka nagu arvestab ühe asjaoluga, millega meie nagu väga tihti kogu, et Taani ei ole mitte ainult väike riik, mis on tähtis, vaid Taani on ka suhteliselt nõrga sõjaväega riik. Ehk tegelikult Taani on kulutanud rahasid sõjaväele, oma sõjalisele väele ja panustanud NATOsse tegelikult väga väikse summa. Ja kui nüüd Trump räägib oma sellest Gröönimaast ja Mette Frederiksen, kes on siis Taani peaminister, ütleb, et võt, seal on, me oleme nagu nii seal kohal ja meie oleme NATO liikmed ja nii, siis selle peale tegelikult ju Trump saab alati öelda ühe asja, Trump saab öelda, kus te enne olite. Tähendab nüüd, kus suur jama on käes ja nii edasi, nüüd te alles hakkate ennast sügama ja vaatama, mis edasi saab. Aga enne seda on olnud 3, 4, 50 aastat, kus te tegelikult ei teinud mitte midagi. Ja mis pärast peaksin mina, Trump, nüüd uskuma, et Taani on võimeline neid asju edasi ajama. Muide, ega Taaniga on ka veel see konks. Üldiselt taanlased on üsna sõjakas rahvas ajaloos olnud. Ärme unustame, et Tallinna linn on taanlaste asutatud, Taani linn ehk Tallinn. Aga seal on üks asi veel. Võt, kui Trump nüüd vaatab seda Panamat ja seda kitsust, et ikka ei mahu läbi ja on hullem kui Tartu sild ja mis iganes, siis tuleb NATOl arvestada positiivses mõttes, tuleb tahta ja arvestada seda, et on olemas selline geograafiline asi maailmas, nagu seda on Taani väinad. Ehk teiste sõnadega, kui mingi Vene laev tahaks sõita kuskile Atlandi ookeani või ükskõik kuhu kohta, tuleb siis sõita läbi Taani väinade. Ma vaatan, siin on selle maakaardi peal, ma vaatan, kus siin see ilus on pilt. Tegemist on see sama asi, mis on Türgi väinadega. Kui Türgil ikkagi hing täis läheb, siis ta lihtsalt klõksuga paneb Türgi väinad kinni. Need tardanellid, mis seal on. Aga Taani väinad on, näete, siin samas. Siin on Rootsi, siin on Taani ja näete laev, mis hakkab siit Peterburi juures kuskilt tulema või Peterburisse tulema, peab sellest väinast läbi minema. Kusjuures see väin on tegelikult suhteliselt kitsas ja kontroll tema laevatatavuse üle on Taani käes. Nii et kui nüüd peaks juhtuma, et ameeriklased, Taani tegelased väga välja vihastavad, ei tea, ühesõnaga muidugi ega seal sõjaks ju ei lähe, aga fakt on see, et ameeriklastel läheb see elu üsna viletsaks, eriti ütleme niimoodi ameeriklastel ja inglastel. Need on need, kes käivad siin Venemaal Ust-Luga sadamas ja nii edasi. Elu läheb viletsaks. Ja ma ei tea, kui sõjakad nad praegu on ja ma ei ole selle sõjalise nende doktriiniga väga kursis, aga mind ei paneks üldse mitte imestama, kui ootamatult selgub, et taanlased ütlevad, et võt meil siin on probleemid Taani väinadega, neid on vaja süvendada, siin see navigatsioon on keeruline ja mis iganes. Nii et ühesõnaga, et ärge nii väga sõitke siin midagi. Tehniliselt võttes see võimalus on taanlastel olemas, aga igal juhul läheb arutamiseks siis. Võib minna arutamiseks seoses selle Arktika teemaga. Muide, kõigile kuulajatele igaks juhuks tuletan meelde, et kuidas need nimed on, Arktika ja Antarktika.
kuna Margus praegu eriti rääkida ei saa, siis ma lihtsalt ütlen teile ühe mõistatuse ja ühed sõnad. Mõistus on see, et mispärast jääkarud pingviine maha ei murra ja ära ei söö. Noh, õige vastus on see, et nad elavad erinevates kohtades. Pingviinid on lõunapoolusel ja karud on põhjapoolusel, nii et nad lihtsalt ei tea üldse teineteise olemasolustki. Ja teine asi, mida ma olen mõnikord sunnitud üliõpilastele rääkima, kui ma räägin rahvusvahelisest kaubandusest ja rahvusvahelisest äriõigusest ja nii edasi, et neil läheb kogu aeg segi see Arktika, Antarktika, et mis on. Eks ole, põhjapoolus on Arktika ja lõunapoolus on Antarktika, mis see tuleneb anti-Arktika. Arktika on siin, tema vastas. Tema anti on Antarktika lõunapoolus. Okei, see nüüd on niisugune värk, nagu ta on. Nüüd mõne päeva eest, 12. jaanuaril, oli üks väga huvitav tähtaeg ja tähtpäev, mille venelased panid tähele, meie omad mitte eriti, aga see viitab veel kord, et kui koledas seisus on kogu see sõdimise värk Ukrainas ja nii edasi. Nimelt, 11. jaanuaril möödus 1418 päeva Ukraina sõja algusest. 1418 Ukraina sõja algusest. Ja muidugi, mida venelased tähele panid, isegi mitte need venelased, keda me headeks peame, siis ma tahaks ütelda, et see on tähelepanuväärne päev ühes mõttes veel. 1418 päeva kestis Venemaa osalus teises maailmasõjas, ehk mida nemad nimetavad suureks isamaasõjaks. Ehk siis täna meil on siis juba 3 päeva rohkem, kui oli teises maailmasõjas venelaste osalus. Erinevus seisneb selles, et 1418 päevaga jõudis Punaarmee, Nõukogude armee, Berliini. Täna ei ole Vene sõjavägi suutnud ära võtta ei Luganskit ega Pokrovskit ega mitte midagi erilist, sama selle aja kohta, et aru saada. Aga võib-olla veel üks number, mul ta täpselt meeles ei ole, aga suurusjärgus ta peaks õige olema, on see, et kogu see sõdimine on kaasa toonud selle, et hukka on saanud 1 200 000 venelast. Need, kes on langenud ja veel paarsada tuhat sinna otsa, kes on haavatud, aga niimoodi haavatud, et saavad pärastpoole terveks. Ehk siis Ukraina sõda, mille esialgne nimetus oli väike operatsioon, vajennaja operaatsia, SVO, nagu see oli, on tegelikult läinud venelastele maksma 1 200 000 sõdurit. Ja paneme siis siia juurde kõik see, mis ukrainlased on venelastel põhja lasknud. Räägime siin hävituslennukitest, mis maksavad miljoneid ja nii edasi. Nüüd alles suhteliselt hiljuti, paar päeva tagasi lasti põhja 2 soomusristlejat Mustamere laevastikust ja nii edasi, nii edasi, nii edasi. Nii et võt niisugune on olnud see sõda. Nüüd, milline siis on see õieti selle sõja üks võimalikke tulemusi on see, et venelased, on räägitud, et kellega iganes nad kõik pole sõdinud, Venemaa on ajalooliselt sõdinud ja võitnud Poolat, Rootsit, Põhjasõda, Saksamaad, 2 maailmasõda, Prantsusmaad
Napoleonit, see tähendab Venemaa Kutuzov võitis Napoleonit, Jaapanit, teine maailmasõda, eks ole. Ja mis on siis selle reaalne tulemus? Reaalne tulemus on see, et Venemaa kui riik on täielik kerjus. Ühe sõnaga tegelikult on osatud võita sõdu nii, et sellega on oma enese elujärg ja eluolu läinud aiva halvemaks. Võimalik, et ma kordan ennast, aga mul hiljuti juba oli ka kord juhus rääkida sellest, et väga paljud Eesti inimesed ei kujuta endale väga hästi ette, mida kujutab endast Venemaa provints. Venemaa on praegu suhteliselt uhke oma kõrghoonetega Moskvas, ärikeskustega Peterburis ja mõnes teises kohas veel, aga tegelik Venemaa, see mingi asum, alevik, ükskõik mis asi, mis mis ongi see tavaline keskmine normaalne Venemaa, nagu venelased seda normaalsusest aru saavad, ongi probleem see, et seal elatakse ikka väga kehvalt. Tüüpiline on puust majad, viltu vajunud, laudade vahelt puhub tuul, WC on õues, ka talvel, eks ole, vesi sageli tuleb kaevust ja nii edasi. Tähendab, see on siis võitnud riik ja paneme nüüd siia kõrvale sellised riigid nagu Poola, Rootsi, Saksamaa, Prantsusmaa, Jaapan, paneme kõrvale nende elatustaseme, selle elatustaseme kõrvale, mis on praegu Venemaal ja mõistagi, mis läheb praegu väga oluliselt ja väga kõvasti vaesemaks ja viletsamaks selle sõja tõttu. Nüüd üks siuke majandusnäitaja, mida võiks öelda, on venelased müüvad naftat. No kõigepealt paneme selle asja kinni selles mõttes, et ega nad nii väga enam ei müü. Sellepärast, et alles hiljuti oli ju Venezuela juures ja Põhja-Atlandis 2-3 naftatankerit, mille ameeriklased kinni võtsid ja millelt sõiduload ja kõik asjad ära võeti. Nad sõitsid Venezuelast Ust-Lugasse, kusjuures see sõitmise sisu oli mulle nagu kuidagi väga segane, aga ühesõnaga sõit. Nii, kui me nüüd paneme kinni siia selle asjaolu, et Ust-Lugast sõitmine Atlandi ookeani tähendab paari siukest väga keerulist protseduuri venelaste jaoks. Esiteks see tähendab Soome lahe läbimist. See on see Eesti-Soome, kellel on võimalus nimetatud laevad kinni võtta ja ühesõnaga keelata nende sõitmine täiesti ära. Järgmisena tulevad Taani väinad, millest me alles äsja rääkisime. Ja siis kusagil tulevad siis ka Kariibi mere saared ja nende asjad. Nii et see on selline suur ja keeruline asi. Teine moment on see, et ega Vene naftat keegi nii väga enam osta ei taha nõnda nimetatud sekundaarsete sanktsioonide tõttu. Kui Venemaa vastu kehtestatakse sanktsioonid ja keelatakse tal naftat seal vedada, müüa ja nii edasi, siis lähevad karistuse alla ka need, kes Venemaalt seda naftat siiski ostavad. Eeskätt India, maailma suurim riik, pole midagi teha, Iraan, millest muide ega ma ei teagi, kui see saade hakkab edaspidi eetrisse minema, kas siis Iraanis on veel praegu see režiim, mis täna on või ei ole, sest olukord seal on ikkagi uskumatult kehva. Rahvas on tänavatel, rahvas teeb revolutsiooni. Trump on öelnud, et ta ei lase Iraani kodanikke piinata ja tappa ja nii edasi. Nii et seda ka ei tea. Niisiis venelastel on siis India, Iraan, liitlane. Ükskõik kumba pidi. Iraani puhul on ka jutt, Taani on ka nafta väljaveost. Aga miks pärast et Venezuelas on naftat, aga Venemaa viib sinna naftat? See on just nimelt see kvaliteedi küsimus.
ja, et meelest ära ei lähe. Hiina on tähtis nafta importija Venemaal. Nii, aga nad kõik impordivad seda kuidagi sihukese pika hambaga mingil määral, sellepärast, et hirm, et venelane nüüd tuleb sellele kallale, kes Vene naftat ostab, see hirm ei ole üldsegi mitte aluseta. Seda enam, et kui sellele samal Hiinal on võimalus osta naftat igalt poolt mujalt, sealhulgas ka Lähis-Idast, aga ka Nõukogude Kesk-Aasiast. Kui me räägime Kasahstanist, Usbekistanist edasi, kus on ka tegelikult ju Aserbaidžaan tule taevas appi, eks ole, on ju maailmakuulus naftamaardla. Ja nii edasi. Nii et otsest vajadust nagu selle järgi ei ole. Nüüd, mida siis antud olukorras on võimalik edasi teha? Ja kuidas see nafta jutt nüüd mõjutab kogu seda majandusolukorda? Me oleme sellest rääkinud, aga tuleme selle juurde tagasi, et praegu on ju see aeg, kus venelased hakkavad juba tegema järgmise aasta eelarvet, see on siis 27. aasta eelarvet, esimesed asjad. Ja seal eelarves on kirjas niimoodi, et kuskil 60-70% eelarve tuludest Venemaal on maagaas ja nafta. Nüüd see nafta, mis pannakse eelarve tuludena kirja, maksab umbkaudu või rehkendatakse, et ta maksab $60 barreli eest. No barrel ehk tünn. Nüüd selle nafta nimi, mida Venemaa toodab, on Urals ehk Uraali nafta. See ei ole väga hea nafta, aga see on kõik, mis Venemaal olemas on. Ja nemad panid siis enda sisse $60 barrelist, et selle hinnaga nad tahavad müüa ja müüvadki ja sealt see raha eelarvesse tuleb. Aga probleem on nüüd selles, et mitmedki nendest riikidest, kes me rääkisime, kes tahavad naftat osta, India oli seal, eks ole, ütlevad, et me ostame küll, kallis Putin, sinu naftat, aga teise hinnaga. Me ostame ja praeguse seisuga, see on siis, ütleme niimoodi, jaanuari 10 päeva, India ostab seda naftat $25 eest tünnist. Eks ole, planeeritud 60, tegelikult saadakse 25. Ehk teiste sõnadega see on siis kõrvulukustavalt näha, et ega venelane seda eelarvet endal kokku ei saa. Ja küsimus nüüd on selles, et eks ole, pangadirektor, see Elvira Nabiulina viimased sõnavõtud, mis Vene televisioonis olnud on, ta lihtsalt ütlebki, et ega midagi teha ei ole. Et vot selline on see hind, mille me saame. Õieti mitte nemad ei saa, vaid saab siis Gazprom ja Rosneft ja need suured tehased, kes ühesõnaga nad on rehkendanud kalli kaubaga ja kalli müümisega olukorras, kus tegelik hind on 2, isegi rohkem kordi väiksem. Nii et siukene on praegu venelaste start. Eks siis annab vaadata, mis see siis nagu juhtuma hakkab, aga reaalne tulemus, mis mõjutab tavalist Vene tarbijat, on lihtsalt see, et sellised asjad nagu vorst ja munad ja mis iganes on muutunud väga kalliteks. Muide, kui me räägime sellest, et Venemaal on kaubanduskriis, siis jällegi fakt on see, et seda tuleb siis nende uudistest vaadata, aga fakt on see, et see jama, mis kauplustes rea inimeste jaoks on seotud mõneti üllatavate kaubaartiklitega. Täielikult poest kadunud munad. Seletage ära, miks, ma ei tea. Võib-olla lihtsalt sellepärast, et kanu on kõige lihtsam kasvatada.
Ja teine asi on ära kadunud või. Jällegi küsimus, miks on kadunud? Ühesõnaga Venemaal siis praegu rõhuvalt või asemel müüakse, ütleme praadimiseks ja nii edasi, müüakse oliivõli, mis on jällegi puhtalt imporditud asi. Ehk teiste sõnadega, võt üks asi on, kui me räägime, võt inflatsioon on niisugune protsent ja seal vahetuskursi indeks on niisugune, nii edasi, on kõik see, mis tavalist inimest väga palju ei huvita. Aga see, kui poest kaovad ära või ja munad, seda paneb tavaline inimene tähele. Või siis, kui tekib, see nüüd siis veel päris kadunud ei ole, vorst, aga vorsti hind on jällegi läinud 2-3 korda üles. Nii et me peaksime siis ütlema, et mage värk venelastele, ega siit midagi hõisata üldiselt ei ole. Ja võib-olla siis üks asi, mida peaks veel nagu rääkima. Kurb lugu, aga nii ta on läinud, et esimesel 10 päeval kadusid meie hulgast 2 inimest, keda me tundsime ja armastasime ja kes olid meie jaoks olulised. Oli Arno Liiver, kes mängis kevades ja suves Arno Talit, väga sellise, ma ütleksin, kentsaka elulooga noor inimene, kes kolis ära Hiiumaale ja siis olid tal mingit erilist tööd, ta palju seal ei leidnud, aga midagi siiski oli ja olid ka vist mingisugused viinaprobleemid, aga ühesõnaga ta meile jääb ta tõenäoliselt meelde visuaalselt Lutsu suvest, sellest kohast, kust nad räägivad juttu Teele ja Arno ja Arno siis nagu ütleb, et see päikeseloojang, et see pilt on mind lapsest saadik alati võlunud ja teinud ja sellisena tõenäoliselt ta meile meelde jääbki. Lahkus ju tegelikult väga noorelt. Ja teine lugu on siis teisipäeval üleeile. Lahkus meie hulgast üks tuntud poliitik, kes on Eestile väga palju teinud, Heiki Kranich, kes oli koos Siim Kallasega üks Reformierakonna asutajaid ja enne seda oli ta liberaaldemokraatlikus erakonnas ja kelle panus Eesti asjadesse on suuresti olnud seotud eelarvega ja Eesti eelarvega ja ka rahareformiga, Eesti krooniga. Kui Kallase juhitud pank nagu käis välja idee Eesti kroonist, siis Heiki Kranich oli üks neid, kes selle krooniga reaalselt meile tõi. Ja kui nii mõtlema hakata, siis eks nad ju mõlemad, nii Arno Liiver kui ka Heiki Kranich, läksid ikkagi meie mõistes ikkagi väga vara. Ja võib-olla isegi seda hullem, et põhjuseks oli vähk. Vähi kohta me oleme siin juttu ajanud ja räägime tulevikus kindlasti veel. Vähi on see värk, et tänapäeval ei ole vähk enam tappev haigus. Vähk on põhimõtteliselt teataval määral kliiniline seisund ja vähiga enamus inimesi elab vähiga 10 aastat või veel rohkem. Alles siin hiljuti jooksis televisioonist läbi üks härrasmees, kes on 92 aastat vana ja 20 aastat põeb vähki ja põle häda midagi. Nagu ta väga sümpaatselt ütles, et siis kui ta teada sai, et tal vähk on, siis ta ehmatas ära, aga 2 aastat hiljem oli nii ehmatus kui ka vähk meelest ära läinud. Nii et praegusel juhul siis jah, see niitis 2 noort meest maha, aga võib-olla siis kõigile teistele, kes meid kuulavad ja tähele panevad, selline lohutus või see teadmine, et vähk ei tähenda
ei tähenda surmaotsust. Kusjuures kaugeltki mitte ei tähenda. Vähihaigetest 3/4, kui mitte rohkem, on inimesed, kes elavad rahulikult edasi, eks meditsiin läheb edasi ja muud taolised asjad ka. Nii et nii ongi. No mis veel, jah, muidugi seda mitte rääkida ei olnud võimalik, sest see oli siuke tähtis ja kurb asi. Nii, ja see olekski vist meil, ma vaatan tänaseks kõik. Jah, ühesõnaga aitäh meid vaatamast, aitäh meid kuulamast. Vaatasime maakaarte, oli väga toredad ja meie saate lõpuks me soovime tänada kõiki meie toetajaid ja ilma teieta me hakkama ei saaks, kui teid ei oleks ka meid. Ja üldiselt see palve võib-olla on veel nendele toetajatele ja teistele, kes meid vaatavad. Öelge ja saatke meie link oma sõpradele ja tuttavatele. Ma nüüd eelmine nädalavahetus olin Saaremaal ja seal oli hirmus palju inimesi, kes olid juhuslikult raadios istudes kuulanud seda Nõmme raadiot. Küsite, kuidas, et meil ei ole ju eetrit. Kuulatakse niimoodi, et minnakse sisse YouTube, eks ole, nii nagu ta on, Google'is YouTube, siis YouTube'ist lööte sisse, sinna Google'i kaudu lööte sisse Nõmme raadio, see on siis Nõmme raadio. No ja kui teid huvitab just see, eriti see neljapäevane asi ja apelsinide värk, siis lööge sisse veel ka neljapäev ja te saate meie 20, 30, 40 saadet järjest kõik üksteise järel kätte. Ja see nimistu algab meie tänase saatega ja läheb edasi. Niisiis, selline suur palve on teile, et muide pange tähele üht asja, et tegelikult reaalsus on see, et inimestele Nõmme raadio tegelikult meeldib. Ja need, kes on korra kuulanud, on hea meelega nõus seda kuulama ikka ja jälle, aga selleks, et see ikka ja jälle aset leiaks, siis ma kordan, et teie, kes te meid vaatate, andke edasi see link YouTube, näiteks YouTube Nõmme raadio. Ja ma arvan, et need inimesed, kellele te need lingid annate, need on teile pärast igatepidi tänulikud ja ütlevad aitäh. Ja meiegi oleme tänulikud sellepärast, et lisaks meie otsestele toetajatele on tähtis ka see, et istudes siin laua taga on ikkagi palju parem istuda siin laua taga, kui sa tead, et keegi seal kuskil sind kuulab. Sest kogu see meie jutud ja värgid, mis me siin teeme Kertuga Võrust ja Andresega siin Tallinnas, sellel kõigil on mõte siis, kui see läheb kellelegi korda. Ja selleks, et ta korda läheb, siis me vaatamegi, mina vaatan neid väikseid ribakesi siin, et ma teaks, millest järgmine kord uuesti rääkida, et teil ka tore ja lahe oleks kuulata. Ja muidugi te saate aru, et YouTube'ist see podcast, mis on, et seda võib kuulata 24/7. Kui asi on eetris ära käinud neljapäeval 11 paiku, siis edasi on võimalus podcastist ja nii edasi, kas järele kuulata või kuulata mingit kohta, mis teile saates meeldis ja nii edasi. Ja nii edasi. Ja sellega me siis tänaseks lõpetame ja järgmised 3 apelsini, meie 3 apelsini ja 3 küünla saade tuleb siis jällegi täna nädala pärast. Kõike head seniks ja loodame, et talv veel ära ei lähe, nii ilus on.